We've discovered a secret that will not just open your eyes, it will revolutionize how you think about your health. You have two options. Stop this video now and continue believing what you think is true. Or keep watching and discover a life-changing secret to better health. Your body is a masterpiece made up of trillions of cells. Each one works like a major production facility, absorbing nutrients from food, converting them into energy, and carrying out specialized functions in your body. All of this happens without you having to think about it. In a perfect world, the cells get the nutrients they need from what you eat and drink. However, science has revealed a group of essential nutrients that 97% of the world population is unknowingly short of. A problem lurking within the body, affecting various aspects of your well-being. This is not a minor deficit, it is dramatic. Because they regulate the flexibility of your cell membranes, how well your cells absorb nutrients and remove waste. They're vital for your cognitive functions. Your cardiovascular system relies on them. Your heart needs them every single day. And they even support your immune system to do what it does best. Keep you healthy and energized throughout the day. But one question remains. How can you find out if you're getting enough of these essential nutrients that hold a key to unlock your body's potential? With just a small drop of blood, you can get the knowledge and power you need to set everything right. Testing your levels will uncover your personal needs. Restoring them will revolutionize human health forever. When life-changing innovations are revealed, they give birth to multi-billion-dollar industries. Ideally, you want to enter a large existing market with sustainable growth and technology that sets you apart as 10 times better than the current market leaders. That is what we have. Thanks to our groundbreaking Scandinavian health tech solution. Today, more than 3 billion people care enough about their health to either take supplements or follow specialized diets. Our test will open their eyes. Are you in the safe zone or among the 97% who are not getting enough of these essential nutrients? Having your own health plan is pure logic. Getting proof that it's working should be too. We predict that more than 1/3 of this already interested group will put their supplements to the test during the next decades. That's 1 billion people, giving you the unique opportunity to leverage this megatrend in the making. What if you could play a pivotal part? What if you created a fulfilled career in this megatrend? What if participating in this test-based revolution enabled you to live life on your own terms? Picture a life where your heart beats stronger, your mind is sharper, and your days are filled with boundless energy. This is the success story waiting for those who embrace the power of personalized nutrition. Remove the guesswork. Don't let this opportunity pass you by. Join us. Share this secret. Act on this life-changing innovation. My name is Hilda. I'm the co-founder of Enzino, and I can't wait to meet you. Ja tere tulemast terviseseminarile. Kevadväsimus, kas vältimatu? Mina olen Tanel Ermel ja kes ma selline olen, et taolisel teemal üldse räägin? Ma olen jurist, ma olen õppejõud, ma olen maksejõuetusõiguse ekspert. Ma kindlasti ei ole arst ega toitumisnõustaja, vaid ma olen praktik. Kõik, mida ma räägin täna, ei ole kindlasti lõplik tõde. Räägin, mis minul ja minu lähedastel on töötanud, mis on kindlasti teadust toetanud
kuid eks meie inimorganism on ju nii keeruline. Kas keegi üldse teab, kus see lõplik tõde on? Aga juba 9 aastat olen järginud seda, mida ma täna räägin. Ja see on viinud selleni, et mul puuduvad kõikvõimalikud haigused, ise olles nüüd 47+. Ja viimati olin ka haige 2016 aasta algusel viimati. Et ju need tänased praktikad, mida ma jagan, on kellegile sobilikud. Et igaüks leiab oma tõe, ehk siis paistab, kuidas kellegile. Aga jagan oma ekraani kohe. Jagan oma teist ekraani. Nii. Eeldan, et on ilusti mu teine ekraan näha. Andke siis keegi märku, kui on siin mingeid tõrkeid, et pole näha või slaidid ei lähe edasi või pole kuulda. Liis, aitäh tagasiside eest. Ma eeldan, et see klappis väga hästi. Nii, aga setin oma ekraani ka siin õigeks. Et saaksin mugavalt teiega siin olla. Väga äge on kõiki siin liinil näha. Loodan kindlasti anda lisaväärtust ja need, kes vaatavad seda salvestust, kindlasti teil on põnev kuulamine. Ja tervislik elu või eluviis hõlmab ju mitmeid aspekte, nagu tasakaalustatud toitumine, regulaarne liikumine, piisav uni ja kindlasti hoiame stressi kontrolli all. Ja need igapäevased harjumused aitavad meil säilitada energiat ja üldist heaolu. Ja kevadväsimus, mis asi see selline üldse on? Mina ütlen tegelikult, et kevadväsimus, see on teadlik välik, kui kellelgi on. Võid soovil seda vältida, aga soovil võid seda kogeda. Minul on muidugi väga kerge seda nüüd rääkida. Kui te näete, ma olen näost keskmisest tumedam. See ei tähenda, et ma siin olen solaariumis olnud, aga meil on perega tavaks saanud, et tavaliselt me selline veebruari lõpp, märtsi algus käime selline 2, 3, 4 nädalat kuskil soojamaa reisil. Et siis alati on mõnus talv järsult ära lõpetada siin ja kevad vastu võtta ja tagasi tulles on tavaliselt hanged juba sulanud. Ja täpselt see efekt ka praegu see aasta on. Et miks mitte kogu aeg niimoodi teha? Loomulikult, kas see kevadväsimus saab siis tulla, aga kevadväsimus ju paljudel on juba detsembris, selles kaamusest, et oktoobris viimati paistis päike ja inimesed teevad tööd, tööle voodi, elustiil ja kui sa tahadki välja pista nina või nädalavahetusel, siis kas paistab päike? No see on selline loto, Aga üleüldse, kes soovib vältida siis nii-öelda kevadväsimust, talvist väsimust või ole üldse kurnatud või väsinud, siis soovitan tänast tähelepanelikult kuulata, neid kõiki praktikaid praktiseerida, katsetada järgi. Anna oma kehale aega 6 kuud, 8 kuud, aasta. Tee järgi need, mis ma täna räägin ja ütle siis, et nii, Tanel, täiesti väär lugu, mitte midagi ei paranenud. Seda ma tahaks näha, et siis helista mulle, saame kokku, räägime, et mis siis nagu viltu läks. Kindel on see, et kui su järjepidevalt teed seda, mis ma täna räägin, siis kindlasti su elus midagi muutub ja positiivsuse suunas kindlasti. Aga tervis on teekond, et ühel Tartus oli selline kuu aega tagasi mul terviseseminar. Ja üks naisterahvas seal kohe alguses küsis, et aga kui nüüd on saavutatud tervisesse kõik heaolu, et siis on nagu tore, et nüüd on siis kõik, et siis ma nüüd olengi terve ja saangi elada. Et huvitav, et kuidas inimestel selline mõtteviis üldse on, et tervis on ju teekond, et sellist asja on, nüüd ma olen terve ja nüüd on kõik, et nüüd on väga hästi. Et arusaadavalt, kui inimesed ostavad auto omale, siis arvestavad, et seal peab õli vahetama, seal peab rehve vahetama ja lõppkokkuvõttes auto hakkab kuluma ja peab remontima ka, see on nagu nii normaalne. Aga inimkeha mõeldakse, et ei ole selline. Inimkeha on täpselt sama, et anname kvaliteetset kütust ja siis me sõidame sellega kaua.
aga mõnikord on see jah, et kuidagi raske on mõista, et kuna me vaikselt aasta-aastalt kulume, niinimetatud kulume vaikselt ja siis ei saadagi aru sellest, on ju, et või öeldakse, see on normaalne ja öeldakse, et vabandusena, et vaata passi. Et passi peab siis vaatama, kui me võib-olla oleme 70 pluss, on ju. Enne seda pole nagu mõistlik, mida ma vaatan seda. Et see on ka üks vabandus jälle. Aga vaadaku, kui vahvalt on ju, et 1946 juba siis Maailma Terviseorganisatsioon andis definitsiooni ja minu meelest see definitsioon on selles mõttes ideaalne, et pange tähele, et tervis tähendab ka seda, või tervise puudumist tähendab ka seda, kui me oleme kurvameelsed ja palju inimestel on stressi ja palju esineb sellist depressiooni. Järelikult me ei ole terved. Kui inimese käest küsida, kas ta on terve? Jaa, olen terve. Võtan ainult 1, 2, 3 ravimit, on ju, 4, 5 mingit muud asja, siis määrin peale tiklakki ja tegelikult vahepeal võtan antidepressante ka. Kas see on tervis? Ei. Et kuskil on juba mustris viga tehtud. Tervis on see, kui te enda keha ei tunne nii-öelda heas mõttes, et kuskilt ei nigise-nagise, kui hakkab midagi valutama, on ju, siis on juba kuskil probleem tehtud ja kuskil rakkurühmas organis on juba probleem tehtud, on ju. Ehk kui meil on kõik korras, on ju, siis me ei saa öelda, et näiteks, et meil on mingi talumatus, on ju, või meil on nohud köhad, on ju, et öeldakse, vaatasin ajakirjandus ka, et meil on, et nohuköha on normaalne, näiteks, et inimestel paar korda aastas. Ei, see ei ole normaalne. Mina võin väita, et ei ole normaalne, sellepärast, et kui see oleks normaalne, esineks mul ka need. Ei ole. Nohu ja köha me ei pea taluma. Et miski viga on kuskil tehtud, kohe vaatame, et miks, mõtesta lahti, et kus kohas see viga on tehtud, on ju. Või siis esineb väga palju aknet või on väga lihtne menstruaaltsükli häired, on ju. Või on 40 naine, kellel on diagnoositud juba näiteks premenopaus, on ju. Et ei, see ei ole sellel hetkel normaalne. Seda annab tegelikult kõike mõjutada, on ju. Et kõik loomulikult, mis ma räägin, ei ole must ja valge, on kindlasti erandeid, aga kui üldistada, et mis on siin näha igal pool tänaval ja ajakirjanduses ja tutvusringkonnas, siis peab selle üle päris tõsiselt alati mõtlema, et inimesed, ärge leidke vabandusi, kui miski on, et miks ma haige olen. Ei, ma ei ole haige, et see on ainult viirus. See on nagu mingi suvaline viirus käis üle või et käisin palja peaga väljas, külmetasin. Need kõik on immuunsüsteemiga seotud, on ju, sellised asjad või bussis sõita, et bussis sõit ei tee meid haigeks, on ju. See, kui me jääme bussis sõites haigeks, see on vabandus ja see on samamoodi meil immuunsussüsteem näiteks, on ju. Me peame endale rohkem otsa vaatama selle osa, aga lihtsam on alati kedagi teist süüdistada, kui ise endale otsa vaadata. Aga vaatame korra, mis siin üldsegi Maailma Terviseorganisatsiooni statistikas kuvab välja. Mul on hetkel ees 2016 aasta pilt ja kohe ma näitan 2024 aasta pilti. Need tegelikult ei erine, need pildid. Andestust, mul ei ole praegu kiiresti olnud võtta ilusat loogilist pilti, mul ei olnud aega redigeerida ka ümber neid, aga mis on nagu loo moraal? Et loo moraal on see, et Eestis keskeltläbi kõik aastad sureb meil 15 000 inimest aastas, 40 inimest päevas. Terve bussitäis inimesi sureb iga päev ja ainult kusjuures nendest 2 tükki päevas sureb mingi õnnetusjuhtumiga. Ülejäänud on suhteliselt elustiili haigused ja väga paljud siin 75% on ennetavad. Et kui kellelgi läheb maja põlema, on ju, või hukkuvad õnnetuses kõik, siis 1-2 inimest hukkub õnnetuses ja kogu ühiskond on tagajalgadel, mis nüüd juhtus, appikene. Aga see, et iga päev sureb 40 inimest ära, terve bussitäis inimesi, siis see on nagu normaalne, keegi ei pööra selle tähelepanu. Ja ongi, et näiteks 55% siin näiteks, et südame-veresoonkonna probleemid. Täna kindlasti räägime sellest, kuidas inimene väga palju saab selle ära teha. Vähiliselt 24%, samamoodi inimesed väga palju ära teha. Et õnnetusjuhtumid ainult on 5%, on ju. Loomulikult tuleb kaasnevad geneetilised haigused, kõik muud ka, aga need ongi suurest pildist on märkimisväärselt vähened.
Ja kui nüüd vaadata 2024 eelmise aasta statistikat, natukene teine ketas on, aga suht sama pilt on. Täpselt veresoonkonna probleemid üle 50%, kasvajad on seal veerand, ja õnnetusjuhtumid on samamoodi vähe, aga mismoodi meil toimib meditsiin? Meditsiin paraku enamuses reageerib. See on reageerimine, et inimese enda käes on ennetus, aga näiteks politsei ja pääste tegeleb ennetusega. Sellepärast nad teavad, et reageerimine on kõige kallim. Et meditsiin paraku on, miks see meditsiini pool on meil negreenis, no me ei enneta siin. Et ma tean, meditsiinitöötajad väga palju tahavad vastu vaielda. Loomulikult mõistan, see võib valus tunduda, aga tervis on inimese kätes ja tervis hakkab inimese tavaliselt ongi mindset'ist või mõtteviisist, elulaadist, ja sellest, mis me kodus teeme. Et arstid juba tegelevad selle materjaliga, et töö on tellija materjalist. Et arstid toetavad meid, et kui meil on õnnetus ja siis nad lapivad kiiresti kokku, väga super. Et muideks meil tervelt elatud elu on vähenenud üldstatistikas ja siis eluiga on pikenenud statistikas, aga tervelt elatud elu on vähenenud. Ehk siis meid hoitakse nii-öelda mingi ravimitega elus, aga mis on nagu oluline see, et me oleksime vitaalsed, ja saaksime liikuda vabalt ja oleksime ravimivabalt, nagu Maailma Tervishoiuorganisatsiooni see definitsioon on, siis see on suuremat sorti probleem. Aga mõtestame natukene rahti sellest, millest sõltub tervis. Et kuidas me saame oma tervist holistiliselt nii-öelda mõjutada ja vaatame siis tervikut, Et meil on kehaline tervis, terviklik toitumine, liikumine, uni, hingame, et vaimne emotsionaalne tervis, et ehk siis stress, meditatsioon, positiivne mõtlemine, kindlasti energeetiline tasand on oluline, et jooga, reiki, akupunktuur näiteks, et erinevad tervisetehnikad, kellele mida. Ja kindlasti keskkond ja elustiil on oluline, et selline, et kui puhas kellegi toit on, kui tervislikud on inimsuhted, kui looduslähedane meie eluviis on. Aga muidu sellest samast nii-öelda sellest rõngast loeb välja, et kui me oleme haiged või miskit juhtub meiega, siis me peame vaatama, mis asi siin meil tõrge tuli ette. Näiteks, kui meil on stressirikas periood, et mehed-naised hakkavad lahku minema, on töölt koondamissituatsioon, tervis veab alt ära. Ehk siis kohe seesama rõnga esimene 50%, selles kõige olulisem osa selles meie tervis ongi mõtlemine, ehk siis kogune meie vaimne stabiilsus nii-öelda. Järgmine, uni. Teeme kukerpalle, kui me ei maga piisavalt palju, siis paratamatult annab keha järgi, me ei taastu. Ja siis on toitumine, siis liikumine. Selles samas järjekorras peabki seda võtma. Punkt 1 on mõtlemine, uni, toitumine, liikumine. Kui ma täna siin edasi, ma räägin väga palju toitumisest, just rakupõhist toitumisest, siis alati me peame mõtlema, et jaa, see on kõik oluline, sellel seisab inimkeha püsti, küll aga ikkagi mõtlemine, uni, see sõidab kõigest üle, ja siis alles liikumine. Mis siin tehakse 40-aastased meeste ja naisterahvad teevad vead üpris tihti, et oleme 40-50 ja terve elu pole ennast liigutanud, siis järsku hakkame jalgratast sõitma, jooksma, ujuma, ma ei tea, mida iganes tegema, siis saame südamerabanduse, et käitume mõistlikult kehaga, et liikumine on oluline, aga mitte siis mingi tippsport, kui me pole see tippsporti teinud. Muideks siin ongi, et rasedus ja tippsport, et need on kaks asja, mis ei ole veel üldse tervislikud. Need lõhuvad inimkeha ikkagi väga-väga palju. Et soovid olla rase või soovid teha tippsporti, siis sa pead väga-väga teadlikult käituma oma kehaga ja väga palju toitaineid andma. Nüüd seesama 50%, mis see siin on, mõtlemine, uni, toitumine, liikumine. Kui nüüd siin see viga teha, siis võivad esineda meil geneetilised haigused, ehk siis geneetika 20% mõjutab meie tervist. Ehk siis geenid on nagu sellised lülitid, et kui meil on kaasa sündinud, meil on kaasa antud mingisugune geneetiline viga, näiteks rinnavähi või eesnäärmevähi geen, siis kui me siin teeme kõik valesti, siis meil lükatakse geen sisse ja esineb saame selle vähidiagnoosi. Kui me siin
kõik teeme õigesti, suure tõenäosusega mitte midagi ei juhtu. Kui te teete oma geeniteste, siis seal täpselt antakse see risk teile ära ja seal toonitatakse ka täpselt elustiili, elulaadi, mõtlemist ja kõike muud, on ju. Et vaadake, et ei lange vabandusse, et nii kõigil minu liini pidi on mingi geneetiline haigus olnud, järelikult minul tuleb ka. Ehk siis me mõtleme omal selle haiguse peale, aga infoks, kui te siin teete kõik õigesti, siis väga-väga suure tõenäosusega ei juhtu siin mitte midagi. Aga loomulikult mõjutab veel keskkond, et seda ma ei tea, kas valime või vali, kas elame siin New Yorgi kesklinnas või elame kuskil maakodus, on ju. Ja siis tervishoid, ennetus, kõik selline pool natukene mõjutab ka loomulikult seda. Et alati mõtestame lahti, kui me haigeks jääme, mis on juhtunud meiega, on ju. Aga lähme siit edasi just toitumise poole peale. Et kui palju me mõtleme üleüldse toitumisest, et see on ju tegelikult, tavaliselt on selline harjumus ja enamus meie mugavusühiskonnas, lääne ühiskonnas on see ju lihtsalt nauding, me võime näksida iga kell, me ei tunne puudust milleskist, on ju. Et on millegi järgi isu, lähme ja ostame, on ju, et ei ole mingeid probleeme sellega. Aga palju me mõtleme sellele, et me sööme hoopis sellepärast, et meie keha rakke toita. Et eile ostsin näiteks on ju südamele midagi, on ju, täna ostan nahale ja luudele midagi, homne toiduplaan, et ostan maksale kopsule midagi. Noh, keegi ei mõtle nii tavaliselt ju, aga sellepärast me ju sööme, et me ehitame ennast ülesse. Me anname erinevatele rakkudele erinevaid toitained, et rakud saaksid teha seda protsessi, mis nad toodavad, on ju. Kes toodab meil nahka, on ju, kes toodab nägemist, kes toodab luud ja nii edasi, on ju. Ja sellepärast me ju söömegi ainult. Et hoida energiaga ennast üleval ja toita erinevate toitainetega. Aga mismoodi siis, kui me ostame poest, on ju, sellist kiiresti valmistatud toitu, poolfabrikaate, on ju, ja kus ei ole enam erinevaid toitaineid sees, mida meie siis keha teeb, kuidas need rakud üles ehitavad? Kui me teeme mingit arbuusidieeti kuu aega järjest, näitlikult, on ju, siis kus need ülejäänud toitained, vitamiinid, mineraalid, kus me saame nad? Et õhust ja armastusest või? Et rakud ju uuenevad nii-öelda pooldumise teel ja erinevatel rakurühmadel on erinev pooldumisaeg ja te võite arvestada, et aga need päevad, kui te sõite kasinalt, on ju, või üldse ei söönud, on ju, mis nende päevade rakud siis peavad tegema, kuidas nemad siis peavad, kas nemad peavad siis vanast ressursist kuidagi saama siin need toitained kätte omale. Seega ma ei soovita väga palju selle toiduga nagu katsetada ja mingi eridieete teha, on ju, vaid sööge alati normaalselt, sööge kõike võimalikku värvilist, on ju, et anda kõigile teie rakkudele. Siin ma ei tee seda mingi kehaehituse loengut, on ju, aga toon lihtsalt ära, et te mõtleksite korra selle peale, et me koosneme on ju rakkudest, erinevad tüüpi on, neil kõigil on ju omad funktsioonid ja kõik rakud teevad ju moodustavad organid, nendest meie. Kui mingis rakus toimub väärareng või midagi läheb halvasti selles rakurühmas, siis väljub meil sealt on ju, siis on mingi haigus tuleb sinna järgi, et see osa on meil kehal katki ju, on ju. Ja järelikult, kuidas parandada, kas parandab siis see, et paneme sinna peale tiklakki või anname mingit ravimi ja võtame valuvaigistiga selle valutava koha ära või me muudame käitumist, mis viis meid selle haiguseni, selle olukorrani. See ongi tegelikult ju asja kogu aeg tuum ja võti, on ju, nii raha teenimises kui ka tervises kui milles iganes. Täpi pealt sama tegevus viib samale tulemusele. Kui me muudame eelnevalt seda tulemust või seda tegevust, siis muutub ka tulem, aga lihtsalt peab aru saama, et tervisega läheb väga palju aega. Et meil ju reklaamitakse, et nii ruttu valu ära, kõik, mis võtan ibuprofeeni, kohe peavalu ära, aga peame arvestama seda, et kas see rakurühm uueneb, kas nad jõuavad järgi, see organ jõuab järgi ja terveneda. Vaat seda me peame mõtlema. Ehk siis me peame kehale andma aega. Et see ma ütlesin algust kohe, et tulge tehke need katsed kaasa, mis ma täna räägin, on ju, ja tehke pool aastat, aasta kaasa. Ärge hakake, ütleme, mulle rääkima, et kuu aega tegin ja ei töötanud. Muidugi, mis asi siin peaks töötama üldse? Soolestiku rakud uueneb 2-3 päeva, vererakud alles 4 kuuga. Luurakud 7, 8, 10 aastat uuenevad. Südamelihased kuskil või 20 aastat uuenevad. Teil on elus 5 uut südant, 4 uut südant oleb kaua elab keegi. No, et ei saa poole aastaga või nii paari kuuga asjad muutuda teil totaalselt, vaid andke aega.
et peab lihtsalt mõtistama natukene, kuidas toiduga saada ennast korda ja mõtlemisega. Ehk siis tagada raudne tervis on ju, olla vitaalne, ei olegi midagi rasket, on ju, et peame sööma vaheldusrikkalt toitu. Et ma arvan, et siinkohal, kui me vaatame seda pilti, on ju, et siis nüüd me võimegi lõpetada selle terviseseminari sellepärast, et siin on täpselt kõigest kirjas ju, on ju, et inimene saab igapäevaselt ligikaudu 90 hädavajalikku toitainet, on ju. 60 mineraali, 16 vitamiini, 12 peamist aminohapet ja nii edasi, on ju. Siis paneme need, jagame toidukorda vahele ja ongi tervelt elatud elu ja iga päev niimoodi tehke. Ja ma ei tea, muy bien, kõik on hästi, on ju. Või teeme siis veel lihtsamaks asja, on ju, et kõik need 90 toitainet siis sobituvad menüüsse niimoodi, on ju, et 50-60% süsivesikud, 10-20% valgud, 25-35% rasvad, juurde vitamiine, mineraale. No kas teil läks lihtsaks või? Need tuleks veel ära jaotada 3 toidukorra vahel, vahepalad, vett juurde, puhast vett, on ju. Vabandust, mina ei saa sellest jutust aru. See ei ole lihtsalt reaalne, et kui vaikselt mõtestada lahti, et enamus toitumisterapeudid, nõustajad, kui nad räägivad inimestele nendest, siis see läheb mööda. Ma näen, et paljudel inimestel, sellepärast, et sellest ei saada lihtsalt aru, sellest jutust, on ju. Et tegelikult natukene lihtsam on järgmine pilt kohe. Aga noh, vaata ongi, et autodel on väga lihtne. Vaatame, meil on hooldusvälp, on ju. Lähme ja vahetame kõik ära. Või siis on mingid kellad, viled, läheb punasesse, vahetame ära, on ju. Kui inimesel midagi punasesse viskab, siis on tegelikult juba hilja, sellepärast, et üpris tihti sellest organist on 75% juba kadunud või on mingi jama majas, on ju. Ehk siis me ei saa oodata, kui meil midagi punasse läheb, me peame kogu aeg tegelikult sünnist kuni surmani normaalselt käituma oma kehaga. Nüüd kogu see pikk jura, mis ma rääkisin sellest nii-öelda toitu, vitamiinid, mineraalid, on lihtsam võtta selle taldriku reeglile. Et see on ka selles mõttes seda, et kõik on näinud, on ju, aga mõtestame korra lihtsalt lahti sellele. Et see taldriku reegel on nagu on ka, et miks, et sellepärast ma rakkudest rääkisin ja rakurühmadest, on ju, me peame lihtsalt kehale andma või rakkudele, erinevatel rakutüüpide erinevaid toitained. Kui me teatud toitained mingi ei saa, ega ma ka täpselt ei tea, on ju, milline naharakk, mida täpselt võtab, on ju, ja milline luurakk, on ju. Kindlasti see pole raske välja võtta, on ju, aga miks peaks pead vaevama sellega? Lihtsalt tegelikult me peame mitmekülgselt sööma. Aga kuidas me seda kätte kõike saame? Parem pilt on tegelikult nüüd veel see mediteerian ehk siis Vahemere toitumise pilt, on ju. Ja minu see alumine osa on siis kõige lihtsam või kõige parem ja see on nüüd Eesti toidupüramiidi on ka sisse toodud see ehk nali, tants ja naer. Ehk kui me mõtleme, et selle maailma tervishoiuorganisatsiooni mõiste peale, seal oli samamoodi, et tervislikud suhted ja ajukeemia on kõige olulisem. Ja kui me mõtlesime, et selle, milles koosneb tervis, see mõtlemine ja siin samamoodi, ehk siis inimsuhted, tants, nali, naer, see on kõige olulisem ja sinna peale ehitame alles toidu, on ju. Et üksikud inimesed, kes ei suhtle kuskil, on ju, kapselduvad, see ei mõju eriti hästi meie tervisele, on ju. Ja igaks juhuks võin sellest ka mainida, on ju, et kui juba see pilt siin ees on ju, et tuli meelde, et mikrouunist mõnikord räägitakse, et mikrouun versus küpsetamine on ju, et aurutamine versus keetmine, et kas me saame neid toitainet kõik kätte, teeme kodus väga ilusa toidu valmis ja inimene läheb tööle ja soojendab mikrouunis ära. Ehk siis see mikrouuni toit ei ole keha omane tegelikult, on ju, me lõhume need nii-öelda vajalikud toitained sealt ära. Ehk siis me ei saa enam keha rakkus kätte kõike seda, mis vaja on. Ja sealt me hakkamegi järgi andma. Kui me pikka aega anname vähe toitainet kehale, siis võibki juhtuda, et meil lõpeb see mingisuguse haigusega, mingi rakkude väärarenguga, on ju, või on mingi vähke. Et see on nagu selline paratamatu, et käitume oma kehaga teadlikult. Aga kuidas seda kõike siis teha? Et kui meil on põhimõtteliselt see toiduainete tööstus on teinud sellise karuteene, et meil põhimõtteliselt pole sellist naturaalset toitu enam ja rasvad on näiteks paigast ära. Kui nüüd minna natukene spetsiifilisemaks, enne ma ütlesin, et rääkisin rakkudest ja vitamiinist, siis räägin nüüd kui rasvadest veel, on ju. Et rasvad on väga olulised, kõik rasvad on olulised, välja arvatud transrasv, on ju. Aga mis siin rasvapildis on meil muutunud ajaloos?
ehk siis Eestis kuskil 25 aastat on probleem esinenud, on ju, ja mujal Euroopas või mujal maailmas on aastast 1960 on probleem esinenud. Ehk siis toiduainete tööstus, siis me kasvatame loomi, mitte me toodame loomi, mitte me ei kasvata enam, on ju. Ja sellest tulenevalt on üks olulisi toitained näiteks või rasvad on paigast ära läinud tohutult. Need omega-6 sisaldavad nende masstootmise loomade, lindude liha, samamoodi kala, kasvatuse kala. Et kuigi väga palju peaks olema seal ka omega-3 või need 2 rasva peaks olema nendes lihades tasakaalus kõigil. Et põhimõtteliselt inimesel, ka loomsel, et DNA koostisest peaks olema need 1:1 omega-6 ja 3 rasvad. Küll teadusuuringud näitavad, et ja Eestis näiteks ka Tervise Arengu Instituut ütleb, et 2:1 on selline tervislik tasakaal, kus on omega-6 on meil 2 osa ja omega-3 on meil 1 osa. Nüüd ongi teadlaste veel Maailma Terviseorganisatsiooni soovitus ongi, et selline 2:1, 3:1 käitub keha optimaalselt, on ju. Ja siis meil rakud toimivad normaalselt ja põletikutase on vähenenud. Aga mis on meil juhtunud nüüd ajaloos, on ju, tänu toiduainete tööstusele ja siis masstootmisele? Meil on siis hakanud esinema ju ongi, et kehva nahk on liigesepõletikud, igasugused atoopilised dermatiidid, kõrged vererõhud, Alzheimerid, ainevahetuse häired, astmad, allergiad, vähivormid, on ju, viljakuse probleemid, autoimmuunhaigused, mis iganes, on ju. Et mis see põhjus on? Põhjus on seal väga suurelt 95% selles, et meie kehas on põletikutase 95% lubamatult kõrge. Ehk siis tavaliselt ongi selline Eesti keskmine 12:1, 11:1 on omega-6 rohkem kui omega-3 on ju, nii toidus kui siis vereloomes on ju. Ja samamoodi on siis Euroopas kuskil 15:1. Mul on hea rääkida sellepärast, et mul endal oli 15:1 või oli 15,7:1 9 aastat tagasi. Ja USA keskmine näit on selline Ameerikas 25:1 niimoodi, et seis on päris nukker, mis maailmas toimub, on ju. Ja kuidas meie rakud saavad siis normaalselt toimida, kui meil rakuainevahetus, rakumembraanid ei toimi. Räägin korra lähemalt sellest, mis siin seal taustal on. Aga ehk siis see, mis ma nagu siin välja tõin, on ju, et meil hakkavad mingisugused haigused välja kujunema, mida ei hakata üldsegi mõtlema, et see midagi eriskummalist oleks. Mõeldakse, et see ju tuleb vanusega kaasa või mis iganes, on ju. Aga et vähenenud ajutalitus, kes meist tahab, et oleks vähenenud ajutalitus, on ju. Aga paratamatult seda on, kui meil on omega-6 rohkem kui omega-3, on ju. Et meil juuksekasv ei ole nii hea, on ju. Igasugused südamega seotud häired, siis ongi, et nahaprobleemid, liigesed on jama. Ma võin enda puhul väga hästi öelda täpselt, et 10 aastat tagasi või 9 aastat tagasi oli mul pidevalt oli hüppeliigese probleemid, on ju, et ma ei saanud joosta, ma ei saanud liigutada ennast korralikult, mul hakkasid need ise valutama alati, on ju. Miskipärast nüüd 9 aastat hiljem või tegelikult see oli juba kohe aasta hiljem tollel ajal, on ju, et ei ole mingi probleemi esine, on ju. Ehk siis see pilt ja mul olid nahaprobleemid ja kõik muud. See pilt täpselt olekski nagu minu enda pilt, on ju. Et ja mul oli 15:1 oli see omega-6-3. Et normaalne terve Eesti mees, on ju, aga toituda ei oska. Või mis toituda ei oska? Et ostsin seda, mis poes oli saadaval ja vaatasin hinda ja reklaami. Ma ei taibanud kaugemale vaadata lihtsalt, ma ei vaadanud toitained, on ju. Ja mismoodi siis rakkudele mõjutab, kui rasvhapped on paigast ära? Nimelt, kui meil on küllastunud rasva liiga palju, siis rakumembraanid lähevad jäigaks. Kui meil on rakumembraanid jäigad, siis meil toitaineid ei lähe korrektselt rakkudesse ja ei lähe rakkudest välja, rakuainevahetus. Ehk siis nagu väike meie, me sööme, käime WC-s, täpselt samamoodi ka rakud, on ju, et nad peavad ju võtma toitainet sisse, et toota seda, milleks ta loodud on, see rakk, on ju. Ja kui tal punkt 1 on see, et me kesiselt toitume niikuinii, näiteks on ju, ostame poest küll tomatit, aga praegusel ajal poest tomat ostes, ta näeb välja küll ilus punane tomat, aga biokeemiliselt on seal toitained ikka väga vähe sees. Kurgid on vee sees kasvanud kuskil, on ju. Et ühesõnaga, et see, et me ei saa niikuinii toitainet kätte, kui rakuainevahetuse rasvad on ka paigast ära, siis on meil tegelikult kogu tervis läheb kreeni. Et see on nagu nii tavapärane. Ja mis siis nagu juhtub, kui meil rasvad on tasakaalus omega
oomega-6-3 on tasakaalus ja küllastanud rasv on normaliseerunud, on ju. Et meil toitained lähevad sisse, jääkained väljuvad, on ju, mürkained ei hoia keha kinni, on ju. Et see on üks suuremaid võtmeid, mida me üldse saame endal ära teha. Ehk siis paneme tasakaalu keha ja 120 päevaga. Kuidas see üldse võimalik on? Meie seda teeme ja mina teen seda samamoodi igapäevaselt, on ju. Ja see on see nii-öelda suur saladus, on ju. Miks seda inimesed ei tee? Suur küsimärk, aga ei teata. Ja sellest kohe räägime ka hiljem. Vaatame korra ära, mis see probleem siin on ja ma räägin, et miks enamus ei tee, mis vaja oleks ja ei taga oma rasvade tasakaalu. 6,3 miljardit inimest ei saa piisavalt oomega-3 rasvhappeid. Samas tarbib enamik meist liiga palju oomega-6 rasvhappeid, maailm on tasakaalust väljas. See võib mõjutada normaalseid füüsilisi ja vaimseid funktsioone, mis on seotud südame, aju ja silmadega ning võivad põhjustada ebanormaalseid põletikulisi ja immunoloogilisi reaktsioone. Lihtne vereproov näitab, kas kõik on korras või tuleks hakata tegutsema. Kuidas saame oomega-3 rasvhappeid? Oomega-3 on asendamatu rasvhappe, mida meie keha ei suuda ise toota. See tekib kõige loomulikumal viisil rasvaste kalade ja vetikate kudedes. Oomega-3 rasvhappeid peame saama toidust või kalaõli sisaldavatest toidulisanditest. Tundub lihtne. Et tervist toetada, vajavad täiskasvanud päevas umbes 2 grammi EPA-d ja DHA-d. See tundub üsna väike kogus, aga kas sööte iga päev vähemalt 1 portsjoni sardiine, ansjoovist, makrelli, lõhet, koorikloomi, linaseemneid või kreeka pähkleid? Jah, sel juhul saate piisavalt oomega rasvhappeid, kuid ametiasutuste sõnul kaasneb selle koht, et teie organismi satub keskkonnast liiga palju saasteaineid. Ei, kui teie vastus on ei, olete tõenäoliselt üks neist 6,3 miljardist inimesest, kes ei saa piisavalt oomega-3. See on ummikseis. Aga oomega-3 toidulisandid, sellest räägime 58 sekundi pärast. Fakt on see, et enamik meist ei söö nii palju kala. Selle asemel sööme palju liha, kana, riisi, maiustusi ja tugevalt töödeldud toite. Seetõttu saame liiga palju oomega-6 rasvhappeid ja liiga vähe oomega-3 rasvhappeid. Kahjuks on tõsi, et 97% inimestest ei suuda saavutada oma kehas nende asendamatute rasvhappete tasakaalu, mis on vajalik tervise korras hoidmiseks. Kas tahaksite teha meie balance testi ja haarata kontrolli oma toitumise ja tervise üle? Antioksüdandid on oomega-3 rasvhapete parimad sõbrad. Siin on meie keharaku lähivaade. Antioksüdandid kaitsevad asendamatuid rasvhappeid nii pudelis kui ka kehas. Need tagavad oomega-3 rasvhapete värskuse ja tõhuse toime ning muudavad rakumembraani paindlikuks, et toidus olevad toitained saaksid imenduda. Kuid mitte kõik antioksüdandid ei suuda seda funktsiooni täita. Polüfenoolid muudavad asja täielikult. Tõsiasi, mis jäetakse kalaõlitööstuses sageli tähelepanuta. Neid looduslikke antioksüdante leidub tavaliselt mereandides, pähklites ja seemnetes. Polüfenoolid on tõhusad mikroelemendid, mis koostoimes oomega-3 rasvhapetega aeglustavad oksüdeerumist ja optimeerivad imendumist. Need tagavad oomega-3 rasvhapete piisava imendumise, mis toob kehale ja tervisele pikaajalist kasu. Kas on ohutu võtta suuri annuseid oomega-3 rasvhappeid? Jah, rafineerimisel eemaldatakse kalaõlist peaaegu kogu elavhõbe ja polüklooritud bifenüülid. Kahjuks eemaldab see protsess kalaõlist ka looduslikud polüfenoolid. Seepärast avaldab enamik tänapäeva oomega-3 toidulisanditest kehale vähe mõju. See asetab meie Balance Oil Plussi omaette liigasse. Meie sünergiline koostis ühendab taas polüfenoolide ja oomega-3 rasvhapete kasulikud omadused. See on revolutsioon oomega-3 toidulisandite vallas. Koristuseelsetest oliividest saadud polüfenoolid on taimsed ekvivalendid antioksüdantidele, mida leidub looduslikult mereandides. Meie toidulisand on tegelikult rasvasele kalale lähedasem kui kalaõli. Oleme pudelisse pannud looduse tõelise jõu. Piisab sellest, et panete meie tooted proovile, sõna otseses mõttes.
Zinsinu Balance test on meie Balance kontseptsiooni keskmes. See on personaalne teaduspõhine kuivveretest, mis näitab, kas teie praegune omega-6 ja omega-3 rasvhapete vahekord on tasakaalust väljas. Teete testi enne, kui hakkate kasutama meie Balance Oil Plussi ja siis uuesti 120 päeva pärast. Nii saate ise veenduda, kas teie asendamatute rasvhapete tase on taastunud ja meie tõestame, et meie toidulisandid toimivad tõepoolest. See on iga terviseteekonna algus ja meie dünaamilise testipõhise toitumise strateegia alus. Oleme teinud kogu maailmas umbes 1 miljon testi ja meie üha kasvav andmebaas näitab, et 97% tulemustest olid tasakaalust väljas. Iga inimene, kelle elu on meie polüfenoole ja omega rasvhappeid sisaldavate toidulisanditega taas tasakaalu viidud, on meie Balance'i kontseptsiooni ülim tõestus. Lõpetage oletused tervislikuma eluviisi kohta. Testipõhise isikupärastatud toitumise eestvedajatelt. Zinsino. Ehk omega-3 pelgalt ei tööta. Omega-3 rikastatuna oliiviõli polüfenoolidega, vaat see on selline valem, mis paneb toimima. Et kus me see teame? Üks asi on see, et Tanel Ermel võib siin rääkida, et oi, 2016 viimati oli haige ja pere terve ja kõik tuhanded inimesed on terved. Et jutuks asi vajab nagu teaduslikumat lähenemist ka ja tõestust. Nimelt me teeme koostööd siis sellise laborina nagu Vitas. See on asutatud juba 94 aastal ja meie oleme üks klient paljudest temal. Et me oleme praegu üle maailmas üle 1,3 miljoni testi teinud ja tõesti, et nii nagu videos ütles, et enamus inimesed paigast ära, minul iga 100 inimene on korras olnud. Siin on näha ka näiteks, et ma olen iga aasta teen nii endale kui kogu perele teen omale testid läbi aastate. Et siin on kuvatud lihtsalt mul 4 testi, et need viimaste aastate alates siin Covidist saati on need igavad minu testid, sellepärast nad on üleni rohelised. Aga 2016 aasta algus ja näha, et minul 15,71 ja vaikselt siis hakkasin ennast tasakaalu sättima, et oli siin peaaegu siin aastakene oli ta kollakas ja siis oli ta roheline ja ega ta nüüd ongi, et keskelt läbi, kui ma alati teen testi, siis on 1,8 ühele, ehk siis omega-6-3 tasakaal, täpselt nagu Tervise Arengu Instituut soovitab, nii ta on. Et kuskilt mujalt seda testi sellisel kujul teha ei saa, nii põhjalikult, et ta näitab kõik rasvhapped ära, et annab hinnangu, sul nii-öelda ennustab veresoonkonna probleeme, kui on suuremad tervisehädad, tegelikult tihti näitab seda ka ära, et siin võib olla, kui meestel on potentsihäired või naistel on tsüklihäired, et siis võib siit ka väga vabalt näiteks teatud näitus selle välja lugeda. Et väga kasulik test tervise koha pealt ja peaks kõik inimesed peaks seda tegema korduvalt ja kogu aeg. Et see on puhas, kas see on siis rakutest, rasvhapete test või toitumistest, igastahes selle sinu toidu kvaliteedi näidab see väga hästi ära ja sinu oliiviõli kvaliteedi ka, mis oliiviõli sa näiteks tarbid. Et siin on jah ära toodud niimoodi teadusuuringutele põhiselt, et inimesel üks ühele võiks olla see ja mismoodi siis haigused teadusuuringute järgi hakkavad tasapisi välja kujunema. Et ongi, et igasugused atmaatilised reaktsioonid 5-1 põletikutase ülespoole. Igasugused vähilised hakkavad välja arenema, ongi 4-1 ülespoole, südame-veresoonkonna haigused 4-1 ülespoole hakkavad vaikselt välja arenema. Ega see ei tule ju kohe hops-hops, vaid see ongi, et see võib olla 5-10 aastat vaikselt põletikuline seisund. Et see ongi, et vaikselt kogu aeg on häiritud meie rakkude töö, nad ei saa ju tegutseda, kui neil ei ole toitainet korrektselt ja siis lõpuks ongi, et hakkab viskama nii-öelda vigu sisse siia meie rakukoodi ja lõppkokkuvõttes see maandub mingi haigusena. Et rasvades ma soovitan seesama pilt üles pildistada või järelvaatamisest üles võtta omal ja omal külmkapi peale algust panna, et saaks aru, et mismoodi need rasvad käituvad. Et küllastanud rasvu liiga palju sööme, siis me võtame kaalus juurde, kui me liiga vähe sööme, võtame kaalus alla. Omega-6 tekitab põletiku näiteks, kui liiga palju sööme. See masstootmine on kõik näiteks omega-6, siin on veel puudu näiteks palmiõli, mis on nagu masstootmise rasv. Omega-9 kasulik rasv,
ja oomega-3 kasulik, et ühesõnaga need rasvad peaks kõik kuidagi toitumises sul tasakaalus olema, et sööte niimoodi, et küllastunud kolmandik, oomega-9 kolmandik ja need 6 ja 3 omakorda kolmandik. Palju õnne, päris keeruline on, lihtsam on see balance oil võtta, et tasakaaluõli ja on asi korras. Aga muidu jah, et siin on näha, et mis asjad, mis haigused hakkavad meil elustiili haigusteks nimetatakse, on ju, et mis hakkavad kujunema välja, kui meil on põletikuline seisund, on ju. Et nagu näha, enamus, mis meil igal pool tutvusringkonnas või endal on. Ja valik ongi teil endal ju, et tervislik toitumine, et igapäevaselt eluaeg, kogu aeg ja mitte poes selline roheline, vaid see peab olema ökoloogiliselt kasvatatud, on ju. Ja samamoodi mitte kasvatuse kala, vaid peab olema puhas merekala, on ju. Ma ei tea, kuidas ilma raskemetallideta te seda kätte saate, aga müts maha. Ja siis näiteks ongi taliujumine näiteks annab väga tugevat immuunsust, on ju. Et kui neid asju kogu aeg igapäevaselt teha järjepidevalt ja loomulikult see mõtlemine tasand ka, stressi ei tohi olla, siis põhimõtteliselt on teil väga hea tervis tagatud, on ju. Mis on minu 9 aastat lahendus, on hoopis siin. Et igapäevaselt on balance oil, ehk siis need on kapslite kujul, on tavalise õli kujul, on vegan kujul, on ju, on vees lahustuv kujul. Et siis igapäevaselt, kusjuures võtame Xtendi, ehk siis see on vitamiidi, see on multivitamiin on solvav selle kohta öelda, see on toitainete kompleks. Siis on Protect, kui keegi peres juhtub aevastama, siis on Protect olemas igaks juhuks, et see on 1,3–1,6 beta-glükaan, et väga tugev immuunsusele. Siis D-vitamiin magneesiumiga, siis on heale unele ja stressile on looduslik safran näiteks meil olemas, on ju. Siis on veel siin kurkumiini ja piperiini ja fukoidaanide segu on keharakkude puhastamiseks, on ju. Ja siis loomulikult soolestikule prebiootikumid, on ju, ja kiudainete kompleksid ja siis on veel kollageen, mis ei ole lihtsalt kollageen, vaid see on midagi enamat. See paneb meil kollageeni tootmisprotsessi ka efektiivselt tööle, et see ei ole lihtsalt kollageen. Et ma just täna siin ühe inimesega rääkisin ka, et seda peab tarbima ainult 6-10 päeva ja siis järgmine kuu 10 päeva. Miks 10? Sellepärast, et ta paneb meie soolestikus selle kollageeni protsessi efektiivsemalt tööle, lisaks kõigele muule, on ju. Aga loomulikult on meil igasuguseid muid huvitavaid uusi tooteid ka, kus me ostsime ära sellise ettevõtte nagu Xellis ja meil on meie e-poes täitsa olemas saamas. Näiteks, mida ma siin vahepeal joonsin, et mitte inimesed mõtleks, et ma mingi Fantat siin joon, on ju, aga see on näiteks seesama kurkumiin. Kurkumiin, puhas tervis. Ja iga päev näiteks, on ju. Või siis ongi selline fükotsüaniin, et see on spiruliinaga seondub see, et vaadake järgi, mis see on, et ei räägi pikalt nendest toodetest praegu ja samamoodi, et on eraldi veel puhas spiruliina meil olemas, on ju. Et nende kohta on eraldi seminare ka, küsige neid materjale, nende, kes kutsusid, on ju, või siis neid tootelehte saate meie veebikeskkonnast. Aga mis on põhiline? Põhiline on balance oil. See on nagu igapäevane, et me ei saa kätte oomega-3 mitte kuskilt, et see on väga-väga keeruline. 2,5 kilo merekala nädalas peate sööma ja kui osad inimesed ütlevad, oi, ma ei pea midagi võtma, toidus saan juurde, no andke minna, et 2,5 kilo merekala nädalas ja testid lähevad korda, ma olen näinud seda. Või siis, et suvel ma ei pea mitte midagi juurde võtma, et kas siis suvel poolduvad rakud peavad nälga jääma, on ju, et üpris tihti suvel grillihooajal on see hoopis küllastunud rasva saate liiga palju peale, et võib-olla talvel on see toitumine palju korrektsem isegi. Et kui te suvel saate kõik toitained kätte, siis teie pered ja lapsed ei tohi aevastada siis september-oktoober. Nii kui septembris või oktoobris keegi haigeks jääb, siis te olete järelikult teinud juuli-august vea toitumises, on ju. Ja tavaliselt see näitab seda, et on vitamiinide puudus ja tegelikult on oomega-3 puudus niikuinii, on ju. Et sellega jah, ei tohi nalja teha.
Aga siis jah, see Extend toitainete kompleks, ma seda pilti nüüd väga pikalt ei näita sellepärast, et seda pilti nüüd pigem on siis ülikvalifitseerunud siis teadlased või toitumisterapeudid teevad selle pildiga. Tavainimestel on selline pilt näiteks. See on meil selle sama toote viimasel tootelehel ja siin on näha, et mida me peaksime iga päev sööma või mis see sisaldab. See nii-öelda toidulisand, see kapsel. Et 100% looduslik, mis on niikuinii ime, selliseid tooteid ei ole mitte kuskil maailmas, mis on 100% looduslikud. Ja sellise koguse toitainet peaksime iga päev ära sööma, et olla ilusti saada kõikidele rakkudele, kõigile rakurühmadele kõik vajalikku kätte. Kas te sööte iga päev nii palju? Super, kui sööte, müts maha. Mina ei suuda, seega mina perega võtan igapäevaselt õli juurde, võtan neid juurde ja on näha, et tervis on tagatud. Teine asi on prebiootikumid soolestikule. Kui inimesed teavad, mis on probiootikumid, ehk siis bakterid, aga infoks, et kui te võtate probiootikumi või sööte kapukapsast või mingi probiootilist toitu, siis teie need head bakterid jäävad nälga käärsoole keskmise viimase osas. Selleks te oleks pidanud iga päev prebiootikumi kõvasti sööma. Uuringud näitavad, et 20–30% ainult Eesti elanikkonnast söövad vajalikul määral prebiootikumi. Seega ongi väga-väga soovitaks kõikidel inimestel samamoodi igapäevaselt võtta juurde selline kiudained, 8 kiudaine kompleks on see prebiootikum. Ja see, mida ma kõik praegu nimetasin, õli, siis Extend ja siis Synobiootik, prebiootikum, see põhimõtteliselt teeb täpselt selle taldriku reegli ju kokku. Et kiudained, siis selline valguline ja siis omega näiteks ja siis vitamiinid, mineraalid, fütotoitained kõik. Täiesti fantastiline. Aga kui veel vaadata nüüd ongi meie tervise põhialustalasid, siis ongi, kes igapäevaselt võtab ainult, et ma ei räägi sellest kurkumiinist asjad, mida võiks ka muidugi loomulikult võtta või kollageeni, aga kes juba võtab balance oili igapäevaselt, Synobiootikud igapäevaselt, Extendi igapäevaselt, lapsed multifi, laste vitamiin on multifi siin või kellel on nukrameelsust või on esinemishirmu või on uneraskusi või on elus raskem periood, siis võtke seda täissafranil vivat juurde ja elu on lill, ajuvitamiin. Et ega seal muud midagi ei olegi, et kui te tahate kevadel terved olla, et ei oleks sellist kevadväsimust, mis on müüt. Mina ei mäleta, mis asi on kevadväsimus. On see nüüd reiside pärast või mille pärast, aga vahet ei ole, kas see päike paistab või paista. Ikka on sul tuju hea, ikka on kõik elus hästi. Kui sul tuju ja elus hästi, siis inimesed suhtuvad su hästi, sul läheb tööl hästi ja tegelikult kogu elu läheb kogu aeg üles mäge. Et see on nagu üks suur terviklik ring. Aga igapäevaselt, kui siis ongi, et omega-3 kvaliteetne, et tavaline omega-3 ei tööta, see peab olema oliiviõli polüfenoolidega, siis ta vähemalt töötab. Ära arva, vaid testi, et sa näeksid, kas sul see praegu olemasolev toode töötab või kas sa sööd piisavalt kala, et see töötaks. Väga hea, tee anonüümne veretest, Vitas labori test on anonüümne, teed, vaatad, kõik on korras, super, antakse raha ka tagasi, kui sa oled 3-1 või paremas tasakaalus. Ehk siis neutraliseerib põletikku ja tagab rakuaine vahetuse. Siis see Extend ongi vitamiinid, mineraalid, fütotoitained, annab sulle kõik päevaks vaja minevad toitained, see matkib päris toitu. Ja seal sisaldab ka 1,3–1,6 beta-glükaani, mis on eraldi Protectis et see on eraldi immuunsuse boostija. Ja siis soolestik korda, soolestik, meie teine aju, isegi võiks öelda esimene aju, sellepärast, et kõik, mis soolestikus toimub, see otses mõttes on lingiga seotud meil ajuga ka, ajukeemiaga. Et niimoodi, et raudne tervis oleks, kui sa neid asju teed ja järjepidevalt 6 kuud kuni aasta järjest, sa näed ära, mis su keha on võimeline. Anna see omale, see igapäevane boost. Et kui te teete seda igapäevaselt, ma ütlen, seal on tulemused olemas. See on võimatu, et ei ole tulemusi. Aga juba järgmisel kolmapäeval ootab meid ees siis äriseminar Royal Crown Victoria Askaga. Aga seniks, kui teil soovi testi teha või tooteid proovida või tellida, siis palun võtta ühendust inimesega, kelle käest sa said antud seminari kutse või kes soovitas seda salvestust vaadata. Ma arvan, kindlasti see inimene hoolib teist ja saab
personaalsemat suhtlust, on ju. Et ega siin midagi, et tervet elu teile kõigile ja siis ei mingit kevadväsimust ja kui see väsimus praegu hetkel on, siis tehke seda ja saate kohe üle sellest kõigest, aga ennetage järgmise talve ja järgmise kevade väsimust, on ju. Seega minu poolt kuuleme-näeme ja oli tore teiega. Nägemist!